Urian ni debata na hinahulongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roh hadok pikirata dinalahu maparsaulion hata ni Tuhan martanya kita. Dame ni debata na sumurung sian saluh na roha ima mangaramoti akati ate roh hadok pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Amanginang hata ni Tuhan na saur tuhita dienek mai sian buku parjamita bidusada ayat 12 rodia 14 hujah kami matuhita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhan. Au parjamitai bakit raja najolo gumonggom Israel di Jerusalem. Jala diri kote rohakku donian manulikiti doh mga risik. Mardongan hapistaran salu aka na terjadi di hasyanganon. Hape ulaun hangalutod doi na tinurpukon ni debata tujon mamanisia. Asa marhangalutan marhite sian akay. Nungawida salu jadi-jadian aka na terjadi di hasyanganon. Gabi ida ma salu nai nalau salpudo jala pengehayon di alugu sabing doi ido yang usahana dihita salu na kadamang do dainang na inolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus sipata gudang do tabereng akajolma na di portibion say diripudo sudinang nasa naadong di portibion manotong. Bahkan gudang no tabereng piga-piga halak na mangarajumi nasa naadong di ibana manotong. Hosana sa diri pe manotong. Jala akahamoran na pe manotong. Hape sa sitong na amanginang dang adong na manotong di portibion. Ala na pamikirio si songoni ido ubahin gudang jolma. Gabedang di hari kotom mangalului hati goran ni debata. Gabedang di hari koton pajonok ko diri na tutuhan. Nariko di ibana mangula akka ulaon na. Nariko di ibana mangalului akka arta portibio sapi. Hape holan asinirohan ni debata sa bindo na manotong parnguluon manang naho di portibion. Amanginang marhite-hite jamita na sa tuhita di apala partikyanon di pabotohon buku parjamita imana ginoriton ni si Raja Salomo sadapoda nauli sadapoda na dinggan paingoton sa luhu na jolma na porsia di jama di ibana suang songoni di jama si sonario sa sitong na so adong na manotong di portibion. Basa tung masarikot di goriton ibana di paboton ibana sa luhu nai asa tung mga tusido manisiyay sa luhu na kaparnguluan non para tokinan. Molo di gobarnon ibana di bagasan hata ni Tuhanon. Songon na diuluson nialugo sabing. Manang di bahasa Indonesia songon na menjaring angin. Semuanya sia-sia. Kekayaan dang boy majami jolma. Hagabion dang boy majami jolma. Hasa ngapo pe tong dudang boy majami jolma. Jala tutu si tutu du hata ni Tuhanon. Tabereng majori ma di portibion. Si mora-mora ni jolma dang boy hamoraon nai paluahon ibana. Dang boy hamoraon nai mabagajang umur di ibana. Si malo ni jolma dang boy hamalaon nai paluahon ibana. Ditikina tading do hamoraoni ditikina tading do akapar binotoani.
ido ubahen didok hata ni tu hatta dia pala partikiano dia 10 tulu. Jala diri kotero hakku donyan manulikit doh mangarisik mardongan hapistaran. Salut akan terjadi di hasiangan on. HP ulaun hangalutut doi na tinurpukon di debata jujul manusia. Asa marhangaluton marhite sian akai. Semuanya adalah kesesian ulaun akka hangaluton. Baru di do ibana ma di bagasan ayat 10 pati musenang. Nungahuida salut jadi-jadian akka na terjadi di hasangonon. Gabe ida ma salut na nalaw salpu do. Jala pangehayon di alugo sabing do. Semuanya akan berlalu. Tidak ada yang abadi. Tidak ada yang tetap. Holan hata ni di batado na manotong. Amanginang disulik Raja Salomo on dang mga saon habisuhon ni Portibio sabi. Alay mga saon habisuhon ni di batado. Takas dur taboto si Raja Salomo sa dajol manabisuk na hea adong di Portibio. Sejarah mencatat. Dala bisuk na di ibanay pesad di batado. Nah, dipakai ibana do bisuk na di ibanay na nilihon ni dibatay paingotok kita. Dipaingot tu kita. Dalam kemegahan yang dia miliki, dalam kekuasaan yang dia miliki, dia tahu bahwa itu tidak abadi. Maka dipaingot imana? Dipaingot ibana akajol mana porsiai, dipaingot ibana hita saluhutna. Saluhutna na adong ima di Portibio nalaw salpu do. Saluhutna na adong di hita parsatokina do. Saluhutna na talului dan gabi majami kita majalo hasonangan. Alay holang debata sabing no. Alani amanginang ahado na nang dohono ni jami taon. Nalaho gabi ipola na mangulo tu hita ganuk marsada-sada. Hobar tu ujahan gabi jol manay baru di bagasan Kristus. Naparjolo sa hali dipaingot debata matu hita ganuk marsada-sada. Asa menyadari salu nasa nadong dihita na parsatokinani. Ala parsatokina doi berarti ikut dabai baru maka ngulutta. Mono nesalon amanginang hita makarikotot akka arta portibi. Mono neselaon hita mangalului akka sumangap ni portibio. Alay di bagasan partikeno dipaingok matu hita ganuk marsada-sada asa unang betau lahon ni. Asa tapauba mapamikirota, tapauba pangalahota, tapauba akka ulota. Na mga lului debata na mga lului Kristus ima taulahon. Unang sondok ko ni masongo di bagasan buku Filipi bidutulu ayat 10 sia didok songonon. Hama gua do ujung na butuhan na sida do di pardebata. Si helonotan di hasangapon akan na ditano odo di parwahon. Unak kita songonon amangina. Karena semuanya akan sia-sia. Maka kita mau berbalik pada saat ini. Maka kita mau mengenal Kristus dengan sungguh-sungguh. Maka kita mau mencari Kristus dengan sungguh-sungguh. Maka kita mau hidup di dalam Kristus dengan sungguh-sungguh. Kenapa? Ala naholang Kristus do namanotong. Di buku sada Korin bidu 10 sia ayat 8 didok songonon. Sada Korin bidu 10 sia ayat 8. Asa tajaha majo amanginang. Satoki kami buka sada Korin 10 tolu ayat 8 didok songonon. Dang naolo salpu haholongoni. Ia panurirangaon pasohoton nado. Masadi do nang akka parhataan. Parbinotuape masohodo. Jadi dokon naso na olo salpu ima haholongan.
isi do haholongani, boha do haholongani ima Kristus. Holang Kristus do naso na olo salpu. Alai molo parbinotoan panurirangion parhataan saluh nama sadi. Karena Kristuslah yang akan tetap abadi, maka kita sudah selayaknya, seharusnya, dan sewajibnya mengalului Kristus. Gabejol mana na pinay baru di bagasan Kristus. Dangbe akka portibi na parsatok kinanon na taharikoton amanginang. Alay Kristus isabing nama na taharikoton di tonga-tonga nyaka parngulota. Na paduahon hata ni Tuhan sa sitong na gabisa da penghiburan do tuhita. Basa gabisa da penghiburan amanginang. Ternyata molotung pehita marsitaunon amanginang. Baik marsitaunon ala si humisik, marsitaunan ala ni aka parsahitan, satu kidisalunay. Kita akan tanya, basa dohono mo amang padita sa tokin, nunga martaw-taw na marsahit, nunga martaw-taw na marpogos, nunga martaw-taw na gabijol manadagol. Amang inang, saulat na dohono nami, parsato kinado si taunomu, parsato kinado hamoramu, basa parsato kinasi taunoni, ala na paling lilik kita di Portibion, majalo akahangaluto ni, mungkin bisa sampai 120 tahun. Jadi ala na parsa ito ni parsato kinado, nekosal po salu unay, berarti kon Kristusi matalului. Unak kita manginang, ngamarsahit tita. Ale holang dirita sa Tuhan. Gabi manotong nga parsahit otay. Di Portibio marsahit tita. Di haroroni Kristus behuna hupita. Alay molo tumpe di palos de bata. Aka parsahiton aka hangaluton ro tu bagasan parnglotta. Tapasol ho dirita tu Tuhan. Tadok ko satok kidoima ayoku sahiton. Ditiki di Portibio do marsahitaw. Ditiki di Portibio do marsitaw nonaw. Alenang pe marsahit do marsitaw nonaw, tetak doay kon maporsya tu Kristus. Buasa, alana Kristus majamin ngoluta di bain ibana gabi marsonang-sonang. Rap doho Kristus, di sido dapok tahasonangan na manotong. Nah, naparpudi sa hali manginang, marhite-hite jami taon, nang takasma di paingot tu hitagano marsada-sada. Hobar tu ujahan gabijol manay baru di bagasan Kristus. Berarti mulai sa darion sa tujuan nyarion. Naik kota lului, naik kota ulah di tonga-tonga niya ka parngulota. Ima kahatigoran na hobar tu lomoni rohani di bata. Ulaut tujuan nyarion. Ulaun hatigoran. Jangan lagi mau terkontaminasi manang di eta-eta aka dongat tambang ulaun aka na orang dinggan. Termasuk mangaluli aka parutunga siya na sodadarna. Alay, disudi aka ulota. Baik di perkantoran, baik aka pangula, baik aka partiga-tiga. Ulaho kamu na maulam muna di bagasan hati goran. Unak kamu na mamora. Alay ima haguan hos haduak kamu na. Unak kamu na ibarat na marpangkat. Alay aguan hosa duak kamu na. Alay mono mamora hamuna. Marpangkat tamuna. Pake hamuna mai. Gabi dalam muna pasangapon Tuhan di bata. Amen martanya kita. Muliate hupasa ruang nami tuho ali Tuhan. Di pengoto kami. Na parsatokina dosa lu na adong di Portibion. Jalana sana adong di hami penalaw salpudo. Alay ha porsyon nami tuho. Ikon ha porsyon na tugu. Na hobar tulomoni roham. Asa gabi paniak kami. Dingulus sa liling-nililing na. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.